Jangan sampai ketinggalan update terbaru dari MVP Entertainment ID dengan subscribe atau klik tanda lonceng di bagian kanan. Jadi mante. Deng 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 jreng. Mas Rama. Ada apa sih, Dimas? Mas Rama mau kemana? Mas Rama entu mau beliin pempek buat Pok Cupi. Jauh ndak? Ya jauh sih. Lama ndak? Kalau ngantri sih lama. Emang kenapa sih, Dimas? Ya, padahal Dimas mau naik odong-odong. Pasti Dimas mau ngajakin Mas Rama kan? Gak mau ah, Mas Rama lagi sibuk. Mending cari sendiri. Ya, ndak punya teman. Ayo Mas Rama, anterin Dimas yuk. Enggak ah, Mas Rama sibuk. Dimas, Dimas jangan nangis ya. Ntar kalau Dimas nangis, dikira kamu udah ngapa-ngapain Dimas lagi. Ya diam. Ih, Dimas. Iya, tenang. Ya udah deh, Mas Rama temenin. Kalau gitu enak dong. Ayo Mas. Ayo deh. Nah, yuk. Aduh, mana sih kagak ada kelihatan tukang odong-odong satupun. Iya tuh War, kagak ada War. Iya. Mas Anan, Apaan? itu. Mana? Itu. Itu. Oh iya. Samperin yuk. Ayo, Dimas. Nah, ini kali bapaknya. Iya. Pak, Dimas mau naik odong-odong. Gak bisa nak, bapak lagi sakit. Sakit. Ya wes, kalau ndak bisa naik odong-odong, aku rapopo ya wes. Nak, kayaknya kamu pingin banget ya. Ya udah, naik aja. Oh, udah Pak, kagak usah. Bapak kan lagi sakit, nggak usah dipaksain ya. Kan bukan saya yang gowes. Lah, terus siapa yang goes, Pak? Anwar. Ih, lu pada bikas banget sih. Nggak mau ah. Anwar tuh lagi capek. Nggak, pokoknya nggak mau. Udah War, lu nggak kasihan apa ini lihat si Dimas mukanya sedih banget. Kasihan tuh. Yaudah, ye. Yeay, tasnya Mas. Semangat Anwar. Masuk deh, ayo. Maunya aja pakai entas-entos. Pinjam ya Pak ya. Aduh, ayo Mas gue. Ayo semangat Anwar, goes. Ayo Mas, yang kenceng. Iya, sabar. Ayo udah banter. Lu berat banget, Dimas. Anda nggak ayo terus ya. Ayo Mas terus. Go. Ayo Anwar, goes. Ayo Mas. Terus Mas, kenceng lagi. Dimas berat. Itu lo bisa, keren banget lu. Anda kok. Alah. Udah. Turun. Waktunya udah habis. Udah angkut anaknya. Pada melongo aja. Duitnya mana? Pok, duitnya mana, Pok? Ini Dimas pegang. Makasih ya. Makasih. Mudah-mudahan pada seneng. Nih. Ya Mas. Aduh, Dimas. Udah ye. Mas Sandro capek banget. Lagian ye, ngegenjotnya Mas Sandro gak ada semangat-semangatnya. Mas Ana semangat. Ojo lemes. Semangat. Ih, semangat ojo lemes. Lu mah enak ngomong doang. Mas Anwar kan yang di sini. Udah ah, mau istirahat dulu. Semangat dong. Bang, naik odong-odongnya, Bang. Naik odong-odong. Iya. Ih, kagak. Odong-odongnya udah tutup, waktunya udah habis. Kagak. Si abang cuma naik odong-odong doang. Masa nggak boleh? Mas, dia malah nangis. Bang, tolongin apa? Cuman goes odong-odong kagak capek. Mas, kasihan nangis tuh. Ya elah, berhubung karena lu nangis nih ya. Yaudah naik. Lu lagi beruntung aja nih. Eh bu, anaknya aja, emaknya jangan. Iya. Masa mau naik? Gede banget lagi anaknya. Ayo, Mas. Siap ya. Pegangan, oke guling. Eh buset. Ampun. Berat, lu makan apa sih? Ih, berat. Bang, pelan banget goesnya. Kayak bukan tukang odong-odong. Cepet dong, Bang. Ya ampun, Bu. Emang kapasitasnya cuma segitu. Ibu mah enak, cuma berdiri di situ. Saya yang ngegowes. Kenceng lah. Oh, kenceng? Iya. Hati-hati ada yang terguling ya, lihat tuh. Terus mah, terus.